are you? Sama na. Mamaak lagi ka. Don't bite me. Why you bite me? Don't bite me, huh? Good boy. Yellow. Good boy. Yellow. Good boy ka, ha? Yay, gilimpyuhan ang tiil. Sakto dyan na imong gibuhat, limpyuhan imo imong tiil. So, cleaning herself. Malinis na. Ganon talaga. Minsan marumi-rumi. But ngayon, ninilisan niya yung sarili niyang kamay. O, diba? Yung kamay niya. Tinitingnan ko yung kuto. Ba't ayaw niya magpatingin sa kuto niya? May kuto talaga siya. Kasi palagi siyang nandun sa aso. Stay in the dog. Stay in the terrace with the dog. Labrador. So, yun. Kumusta ikaw? Grabe niyang limpyo-limpyo sa iyang lawas. Mura jud siya di magpa... Kung ano, mamaak ra ba na siya? Di siya magpabadlong. Mamaak siya, di siya magpabadlong. Ano siya mamaak? Naman na siya kuto, pero di siya magpahinguto. No? Dako na kay ni si Yellow. Anak ni siya ni Sasa. Your mommy cat is named Sasa. And your name is Yellow. But bugoy kay ni siya. Wa siya kalaag karon kay the weather's bad. Bad weather outside. Very dark and rainy slowly. So, low pressure. So, yun. So, stay at home sila. Supposed to be gala-gala going over there. But now, stay in the sala living room. So, malamig, so cold outside. That's why my cat is staying outside home. Oh, it's inside my living room. Yellow. Susuwa jud siya nagpakuan uy. Wa na nangutkot na. Kagid na jud na bakay nangutkot. Di jud ko na siya mulingi. Ambot ba na unsa na siya? Ito ra, lingi na. Anak na paingon. Sus. Ni-plaster na. Nahuyab. Unsa na kuto? What is that? Lice? Uy. What is that? Karapata? Lice? What is that mean? Cleaning herself? Very good ka. Very good or bad boy? Bad boy ka sometimes. Sometimes you bite me. Sometimes you behave. No? What happened? What happened to you? Huh? What is that? Cleaning again? Cleaning your hands? Cleaning your ear? Cleaning again. So, babe, I want to see your tail. Your tail is dirty? Your tail is dirty or... What's wrong with you? Nanguhit na. Sus, patulog-tulog pa dyan ko, no? Patulog-tulog. Sino na siya? Manguhit siya, manguhit na siya. Manguhit na siya. Yung mata niya yellow. Kasi, yung buhok niya, yellow din. Yellow. Dunggan ni mo. Unsa na tulog dili? Namina wala. Laki ni siya. Is male. Name is Yellow. The mother cat is Sasa.
This one is yellow. Uy, dirty ang pot, oh. Dirty ang pot. Oh, dirty ang pot, oh. Dirty man. Yoy, dirty. Oh, yoy, dirty, oh, dirty. Tinignan mo. Oh, dirty, oh, dirty. Dirty. Yung kabila. Tingnan natin. Oh, dirty din. Sleepy? Are you feeling tired? Are you okay? Are you okay or not okay? Oh.